Vjerovali da smo bogovi, a zaboravili da je Bog ljubav i večnost i savršenstvo. Što je me? A što rade ovi? Svadba za tebe. Svadba. Ženim se. Došla sam da ti... Ime ste mi dali, to je tu, nego niste mi rekli godina rođenja samo koja ide. 1964. Aha. I stavite do 2016. Naši primjeri to najbolje potvrđuju. Mog najboljeg prijatelja još iz detinjstva, iz vrtića, što bi se reklo, koji ima nadimak Bure. Otko ti je? Ali jesi luda. Velika sam i to znam. S druge strane, dobro upućen udarac u špic brade dovodi do nokdauna. Si uradila bre to Stojanka? Veštica jedna, ubila si mi muža. Nije ovo divlji zapad. Mada podiljali jesmo.